Abuya neubeuet bak Syekh Ali Al-Maliki. Óh lheueh nyan lé Syekh Ali Al-Maliki neubeuet bak Said Al-Bakri bin Said Muhammad Syata Al-Makki nyang karang kitab I'anatut Thalibin. Gobnyan neubeuet bak Said Ahmad bin Zaini Dahlan. Gobnyan neubeuet bak Syekh Utsman bin Hasan Ad-Dimyati. Neubeuet lom bak Syekh Abdullah Asy-Syarkawi. Soe Syekh Abdullah Asy-Syarkawi nyan? Meunyoe teukeudi idéh Hidayah tanyoe nyang meurumpok beuet glah limong, nyang karang kitab Syarkawi ataupun kitab Tahrir. Nyoe nèk tu Abuya Muda Wali. Geutanyoe nèk hana teupeugah peugah lé. Ha, kon lé cuco. Kacot, kon meucot pih, kacah, kon meucah, cong. Kon meucong, kacah cong. Ha, nah. Óh lheueh nyan lé beliau pat neubeuet bak Syekh Syamsuddin Mahmud bin Salim Al-Hafni. Gobnyan neubeuet bak Syekh Syihabuddin Ahmad bin Muhammad bin Atiyah Al-Khulaifi. Gobnyan neubeuet bak Imam Nuruddin Abi Diya Ali bin Ali As-Subramilsi. Gobnyan neubeuet bak Syekh Nuruddin Ali bin Yahya Az-Ziyadi. Gobnyan neubeuet gurée gobnyan Syihabuddin Ahmad bin Muhammad bin Hajar Al-Makki. Soe gobnyan? Nyang karang kitab Tuhfah, Syekh Ibnu Hajar. Ha, nyang karang empat bacut-bacut. Ha, nyang bèk jak peugah nyoe tanyoe nyoe ureueng hana empat sanad nyoe tata ai. Jak peujawai-jawai droe. Ha? Ha. Meunyoe teukeudi peureulée kitab nyan, meunyoe jeuet tabaca ataupun tatem baca, lôn na meurumpok hadiah saboh bak Syekh Yasir Yaman. Na neujak-jak u Aceh, sering neujak u Aceh. Beliau ilmu sanad ilmu hadis nyang na di Yaman. Nyan nèk-nèk geutanyoe di Aceh mandum geuteupat pat geubeuet. Nyang gampông di Yaman. Ha, watée neupeugah teuntang silsilah sampai geukheun. Ci kalon siat awak laén nyang na silsilah lagée geutanyoe, meunyoe na kubloe geubeuet. Birigen. Ha, nyang meusti lagée awak nyoe nyang peugah-peugah tarawih lapan rakaat nyan hana empat sanad. Gobnyan pat neubeuet bak Syekhul Islam Zakaria bin Muhammad Al-Ansari nyang karang kitab Ghayah Usul. Nyoe kitab nyang geuhafai lé Abu Tanah Mirah. Abu Tanah Mirah kitab Ghayah Usul nyan ka geubaca, geuhafai. Geutanyoe tabaca wét-wét. Tabaca wét-wét nyang geuhafai. Watée na urat tanyong bak Abu, urat gurée-gurée nyang mutalaah bak Abu Tanah Mirah, geuamé kitab Ghayah Usul, geutanyong peue lumbôi peue baréh. Geupeugah lé geuéh meugeungieng dan teukitab. Ha. Óh lheueh nyan, nyang karang kitab Isa Guji, kitab Tahrir dan laén-laén. Lé Syekh Zakaria pat neubeuet bak Imam Jalaluddin Al-Mahalli, nyang karang kitab Mahalli. Lé gobnyan pat geubeuet, Syekh Mahalli pat neubeuet bak Syekh Abdurrahman Al-Iraqi. Beliau berguru pada Syekh Alaiddin Al-Atari dan beliau belajar langsung pada Imam An-Nawawi. Lé Imam Nawawi teuh gurée nyan, Imam Nawawi gurée gobnyan adalah Kamal Salar. Gobnyan teuh gurée geuh Imam Muhammad nyang karang kitab Syamil Saghir. Beliau punya guru Syekh Abdul Ghaffar Al-Qazwaini, pengarang kitab Hawi Saghir. Gobnyan teuh gurée geuh Imam Rafi'i. Tanyoe nyang sering tadeungoe-deungoe meunyoe hidayah Imam Rafi'i. Ha, Imam Nawawi ka meunan. Ha. Óh lheueh nyan, gobnyan pat geubeuet Imam Rafi'i nyoe soe? Nyang karang kitab Muharrar. Watée geuringkas dudoe, ha, jeuet keupada kitab Minhaj. Gobnyan bak soe geubeuet? Neubeuet lé Syekh Imam Rafi'i bak Muhammad bin Yahya. Soe Muhammad bin Yahya nyan? Imam Al-Ghazali. Ha, Imam Ghazali kan ka malém tasawuf tu, awai malém fiqah, ubé raya kitab geukarang. Adik Quran. Beu leupah geutuléh. Laén ayat, ayat ngon hadis tu. Ha. Óh lheueh nyan lé gobnyan bak soe neubeuet? Bak Imam Haramain, pengarang kitab Warqat. Na ureuëng kheun, "Ma raya kitab Ihya ngon kitab Warqat, gurée beu karang kitab." Ya neubri ubé raya keu karang kitab, nyan gara-gara kitab cék nyan keuh. Han teungeut dum. Ureuëng jih gara-gara kitab Warqat cék nyan. Beu kitab. Kitab Warqat nyan hik BU. Ngon kitab tanyoe beuet putra nan kitab malam baroe. Nyan keudub nan tubai. Ambe u sapa geutuléh nyan, nyan bak keureutah nyan kosong nyoe geutuléh dan. Nyan kitab Warqat nyan, Abu Tanah Mirah, Hidayah dalam kisah Abu Tanah Mirah, gurée geutanyoe nyang tapeugét hul malam nyoe, kitab Warqat nyan beliau kon trok u Labuhan Haji geuhafai, di dayah Blang Blah dih ka na hafai. Karena nyan galak that keu usul. Menarik, na jiwa na keunan. Óh lheueh nyan, lé Imam Haramain neubeuet bak Muhammad Al-Juwaini. Muhammad Al-Juwaini neubeuet bak Syekh Bakar Qaffal. Ha, meunyoe teukeudi dalam kitab, geukheun meunyoe dalam kitab Ianah le kalimat nyoe. Ha, dan berkatalah Kuffal ataupun Ibnu Kuffal. Ha, beliau kadhi. Al-Marwazi, beliau neubeuet bak Abi Zaid Al-Marwazi. Lé Zaid Al-Marwazi, gurée gobnyan Ibnu Suraij. Ibnu Suraij neubeuet bak Abi Sa'id Al-Ammati. Gobnyan neumeugurée bak Imam Al-Muzani, aneuk murit Imam Syafi'i. Al-Muzani neubeuet bak Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i kitab phon neuh, kitab Al-Um. Lé Imam Syafi'i bak soe neubeuet? Le gurée neuh, teumasok Imam Malik. Han, óh lheueh nyan, nyan watée-watée nyan, ureuëng jak beuet nyan, ibarat tapeugah, kon bak dayah. Ha. Nyoe meunyoe ka trok bak tingkat nyoe, nyoe ka bagian beuet-beuet bak sahabat nyoe. Ha. Óh lheueh nyan lé Imam Syafi'i neubeuet bak Muslim bin Khalid Al-Zanji. Beliau belajar pada Muhammad bin Zuraij. Beliau belajar pada Atha bin Abi Rabah. Atha bin Abi Rabah neubeuet bak Ibni Abbas. Nyoe Ibni Abbas nyoe soe? Sepupu Rasulullah. Karena meunyoe teukeudi ureuëng jak umrah na jak u Taif lah. Trok u Taif keudeh karena geupeupiyôh geutanyoe bak seumeujid Ibnu Abbas. Ha, Abdullah. Ha, jadi nan droen Abdullah, Ibnu Abbas bak soe neubeuet? Langsong bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soe Ibnu Abbas nyoe? Meunyoe tadeungoe dalam kisah, adalah orang yang langsung didoakan Rasulullah dan beliau adalah orang yang benar-benar neubri rahmat lé Allah, lheueh neumeudoa khusus lé Nabi. Meunyoe dalam kisah, beliau pernah menelan air ludahnya Rasulullah. Karena gobnyan manyak neuh, ubeuet neuh mantong. Tinggai sajan Rasulullah. Ha. Nabi akrab that ngon seupupu neuh. Ibnu Abbas, gobnyan seumayang ngon Rasulullah, neukalon lé beliau. Kiban seumayang, kiban Nabi cara neubeuet jaroe, kiban neubaca Fatihah, kiban meunoe, kiban meudeh, kiban mudeb, kiban cara tueng seumayang. Sabab di Nabi tueng seumayang, beliau nyang khadam. Neuplè ie, neukalon Rasulullah beuruduk dan lain sebagainya. Putra neubaca doa lé Rasulullah, "Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wila." Watée man pakon beliau nyoe, pakon Ibnu Abbas gobnyan hana meuninggai, hana kuburan di Madinah ataupun di Mekah, meunyoe dalam kisah, beliau óh watée ka tuha, umu ka lanjut, neulakée minah u nanggroe Taif. Neulakée idin bak para sahabat untuk hijrah keudeh u Taif. Neutanyong lé sahabat-sahabat, para sahabat Rasulullah watée nyan, "Hai, peue buet ilée droeneuh jak duek keudeh u Taif nyoe han seb ngon nyoe, nyoe hana droeneuh nyoe, kamoe hana meupat meuteumanyong. Ha, na meudeh keu inoe maju. Tapreh pajan trok Malik Maun. Ha, droeneuh kan leubeh cocok tinggai inoe Madinah ataupun di Mekah." Peue neujaweueb lé Ibnu Abbas, "Han tajeuet éh inoe Madinah keu hareuta-hareuta geutanyoe." Nyan ban takzim geunggu. Geutanyoe barô BO. Barô BO. Mu BO tan. Cék bak ôk. Embong geutanyoe, ya teuh Iblih. Iblih neupeuteubiet lé Allah Taala dari syeuruga karena sombong. Dari syeuruga, Iblih dasar lam syeuruga iwét-wét nanggroe. Karena sombong ilawan Allah, geumé keunoe donya, uroe kiamat geutiek lam nuraka. Itanyoe manusia, syeuruga gohlom upat, embong ya teuh Iblih. Payah that tateurimong keubeunaran nyang hana meusoe-soe peugah. Beumeucéh-meucéh keudeh. Nyang peunteng beuna silsilah, nyoe keuh nyoe nyang tapeugah pat sumber. Pat sumber ileumèe. Ibnu Abbas bak soe neubeuet? Bak Rasulullah. Rasulullah bak soe neubeuet? Meujan-jan bak Jibril, terkadang langsong neuilham lé Allah. Ék ragu teuh. Neupeugah lé Ibnu Mubarak, tabi'in beliau, silsilah ini penting. Kalau seandainya silsilah hilang, maka ilmu itu akan hilang. Neupeugah lé Ibni Abdil Barri, beliau adalah daripada kalangan ureuëng-ureuëng awai, ulama khalaf, peue neupeugah lé beliau? Kalau seandainya, nyang gobnyan geunakal ata Rasulullah peugah, meunyoe andai kata ileumèe nyang dari Allah gadôh silsilah, artinya hana lé mata rantai, terputus, apapun kejadian ilmu ini, maka mesti ditinggalkan. Hana meusoe-soe peugah bak soe geuteurimong. Teutapi meunyoe na pat peugah bak soe neuteurimong, maka ini sahih. Ilmu ini jelas. Nyang peugah-peugah ata nyang ata nyoe, nyoe nyang paling saklar pembicaraannya adalah dalam ilmu hadis.